makeup ya? Hei, bukan, saya artis juga. Dia pegawai negeri, lihat seragamnya. Semuanya mau dikiplak. Mana suaranya kiplak? Oh, Oke. Dikiplak. Iya, dikiplak. Kita berdua, siapa yang mau dikeplek? Adegannya duduk, Pi. Duduk. Siapa mabuk kali ah. Adegannya duduk. Nggak ada merangnya. Duduk ada merang. Lu susah diatur lu. Siapa susah diatur orang Lu bener. baru ngomong gitu aja. Pak, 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 Pak. Nih Pak nih, nih lihat nih Pak. Enggak, itu susah diatur. Mana ada orang yang punya produksi dijenggut kayak begitu? Enggak, maksudnya gini. Tuh. Enggak, gimana kegiatan udah oke Itu semua? susah diatur Pak, mau ngelawan Pak. Ya kan saya kan Kamu ini calon pemain, kamu jangan nakal dong. Enggak bagus kayak begitu. Pak, itu bapak mukanya beli di mana, Pak? Pak. Ini ular Pak. Nah, artis-artisnya udah dipanggil belum? Artis Lah nanti. iya, udah ada. dua. Nanti artis saya yang manggil. Lah iya. Bapak nanti dipanggil juga. Dipanggil sama siapa? Tuhan. Oke, syuting ini akan kita mulai. Pakai Yes. mic, pakai mic. Hah? Mic. Mic-nya mana? Mic-nya mana, Rut? Gimana? Oh iya, mic. Mau syuting. Halo, halo. Nah. Salah. Balik, Bawah. balik. Mic-nya terbalik. Ini tak. Halo, halo. Halo. Ini bagus. Pada pendengar yang budiman. Kita akan mulai. Yang di bawah. Ini kan acara hiburan, ngapain suara kayak begitu? Tes. Halo. Cuma tes. Oke, langsung saja kita panggilkan artis terkenal kita. Inilah Dua Opera. Bahkan artis. Duduk, bentar. Duduk. Artis. Duduk. Pak, Pak, Pak. Ini saya manggil ini ono pakai ikut-ikut diri. Lah kita kan Kamu kok tinggalin aku artis, sih? Pak. Kamu kenapa sih kok nakal sekali? Yang nakal. Duduk yang manis. Saya ambil mukanya nih. Iya, susah dibilangin, Pak. Ceritanya. Oh. Susah dibilangin. Ya. Apaan? Ya, oke. Siap ya? Mana artisnya? Ya nanti ini artis. Ini artisnya. Kiplak, kiplak, mana suaranya? Dikiplak aja, dikiplak aja. Pak, saya sakit, Pak. Lu kok nggak sakit sih? Duduk, nanti kamu ketumpahan. Ini artisnya. Iya. Kalau ini saya percaya nih. Kalau saya, emang kenapa? Ini pertanyaan. Kalau saya, emang kenapa? Mbak tukang make up ya? Hei, bukan. Saya artis juga. Dia pegawai negeri, lihat seragamnya. Semuanya mau dikiplak. Mana suaranya kiplak, kiplak? Tukang make up ya? Hei, bukan. Saya artis juga. Dia pegawai negeri, lihat seragamnya. Semuanya mau dikiplak. Mana suaranya kiplak, kiplak? Jangan begitu dong. Kan tadi Tadi sudah saya dapat tuh Oh, daftar. lagunya Kuda Catur. Udah lumping. Udah lumping. Ada? Nggak ada. Kemana? Kemana emang udah lumping? Lagunya emang Kamu belum radio SG ya? Eh, yang artis tuh kita berdua. Iya kan. Artis dari mana? Ini Kita dari Sumedang. masa artis mukanya debu semua? Kita artis. Dua kiblat mana suaranya? Dua kendor mana suaranya? Ayo nyanyi Oke. Lumping bisa nggak? Musik. Terima kasih, thank you. Ya. Itulah tadi penampilan dari penampilan. Udah di USG? Lu ngapain? Duduk, lu duduk dari tadi. Segala ikut-ikut. Lihat-lihat nih, lu susah diatur lo. Duduk, Pak, Pak. Pak. Ambil pundaknya lagi nih, ambil pundaknya lagi. Ini Pak nih. Saya kan artis, Pak. Ini suruh duduk masih segala ikut-ikutan joget, Pak. Tugas kamu tuh penonton berdua di sini. Penonton apa coba, Pak? Penonton artis. Penonton apa? Bayaran, bayaran. Ah, duduk. Ini jangan kita mau jadi artis. Udah, jangan pakai jadi-jadi penonton bayaran. Kita mau jadi artis. Ini pundak. Aduh, pundaknya ngomong dari tadi pundaknya jadi orang konsentrasinya pundak loh. Ya udah nyanyi lagi, sayang. Ayo. Mau rebah. Di sayang. Ini bos Ya punya kan, duit. sama artis Dia kita mau manggil harus apa begitu. aja bebas. Cupi dimanggil. Oke nggak? Udah kalau gitu kita berdua nggak mau jadi penonton bayaran. Pak, suruh duduk, Pak. Suruh duduk, Pak. Udah dibayar. Duduk, Pak. Duduk. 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 Eh, penonton bayaran. Duduk. Kita nggak mau jadi penonton bayaran. Nggak mau saya. Nggak mau kenapa? Mau jadi artis. Mau jadi artis. Nonton bayaran. Aja. Jadi artis muka kayak begini belepotan. Ah.